Sirje 1-2 kaotus, väga pingeline lõpp. Mis on need esimesed emotsioonid selle mängu järel? Kurb on natukene, sest oleksime võinud seda võitu ikkagi või vähemalt viiki, siis oleksime võinud väärida. Et, ja lisaks veel siis Siki viimane mäng ka, et kaks sellist väga emotsionaalset asja koos. No just see mängu lõpu pärast, seal oli no, võimalusi mõlemale poole, just ka need kaks väravat väga hilja seal tulid. Kui raske seda mängu pingilt jälgida on, kõike seda edasi no, karjuda tüdrukutele, mida võiks veel paremini teha, no, kahtlemata on see ka raske. Jaa, ei kindlasti raske, aga neil on raskem. Et meil on seda siit kõrvalt natukene lihtsam teha ja öelda, aga ei, väga suur kiitus tüdrukutele selle pingutuse eest, et me reaalselt võitlesime viimaste sekundite, nii et see värav oli seal õhus ja seal oli väga head võimalused, et need vahetused, kes peale tulid, olid, muutsid seda mängukäiku natukene, et suutsid tekitada väga palju ohtlikke olukordast, et väga palju mõtteainet on järgmise. No üks asi, mis ka ehk mõtteainet pakub, need kontrarünnakud, kiirrünnakud, Malta mängijad olid seal ründafaasis väga kiired, noh, tundub see on see koht ka, kus peate juurde panema. Jaa, me teadsime, olime selle jaoks tegelikult ikkagi valmistunud ka, aga nad on, et kui nad selle ruumi me neile jätame, mis nad kasutavad seda igal juhul, et see teine värav ka, et korra jäi mängija seal veits vabaks ja kohe ta lõi ka, et pöörde pealt seal tabas väga hästi. Teadsime, et see võib juhtuda. Ja nii ta läks. Aga noh, nagu öeldud ka, et teisipäeval siis Ukrainaga mänge ei sootamas. Noh, sigilt küsisin, kas ta tahaks seal ka mängida. Noh, kuidas on peale tänast? Võiks teda ju seal ka mängitada? Muidugi Siki võiks alati mängida. Et jah, võiks. Aga mida sellest Ukraina mängust ka võib-olla ette ruttavalt öelda, rääkida? No, midagi saab siin võrdlusi sarnasusi tuua selle tänase Malta mänguga? Eks natukene ikka, et nemad on ka kindlasti jõulised ja nende mängijad on samamoodi kiired, et saame neid samu asju kohe siis nendest vigadest õppida ja rakendada seal mängus ka, et arvatavasti tuleb natukene rohkem kaitsetööd teha, aga seda lõbusem on rünnata. Olgu nii, aitäh sulle Sirje ja soovime edu! Aitäh!